ri i munhu wa mina wo sungula ku jola na yena, handle ka lava vo ni navela, va ntsakela hala kaya, lowo ni jola na yena swi ta wa mina. I don't know Xitswana and I don't know Xilungu. So I love you. Se hayi, I love you too, I love you. Se A yi na tune. Ni vhele swi loko na ya nga swi tivi loyi a fanele a nghenisi two. Se swi mi nyika nyama matimba. Se ni va na matimba yo ku hi ta bula hi Xilungu. Ya. Juice on the beats. The beats. G1 Solly Makamu i vito ra channel leyi nga number 1 misava hinkwayo hi ku mi tisela swilo swa xiyimo xa le henhla. Van'wanyani va za va ku hi nga ha swi vuli leswiwani. Why hi fanele hi nga swi vuli ku ri ku hi hina number 1? Sivara a ma ha fiki ka nkarhi lowu nga hundza ka kume hi za luya u vuyini a ku u la ta lwa na mina na ivi mi ku e-e me a ni ala ku va nsati wa lava, ivi ke? Oh, ivi ledya hi Abraham dyi n'wi vitana hi vito luya, se ti ku hayi, n'wi tshiki mani, i mufana wa le kaya loyi, hi ta hanya na yena. Hi mina ni nga endla mistake, a ni zangi ni lava ku tiva ku i muhlovo mani. Se ivi ledya dyi hindza dyi ya le mubedweni wa dyona, kati kusuka siku rero se hi va valala. Leti dyi va munghana, leti ledya dyi lava ku va nuna wa mina, se dyi va munghana. Letiya se hi va valala, a dyi nga ha ni lavi. A dyi nga ha ni lavi. So hi xa mundzuku loko ri xa, se ri xa munhu i na swa yena hinkwaswo, u fanele se u sungula ku endla ti-connection laya na laya, se ni ya hala ka brafaka kuma endla ti-connection. O mi vi mi kuma ku himpela hi yona? E. A vi hi endla ti-connection laya, ni kuma ku swa kereke a swi endliwi leswiya swa ku u endla u ri one. Swi endliwa hi sota ntsena. Le exikarhi a Bene Plus, hi fanele fika mi hlangana mi endla round. Kereke ya straight. Sa ivi hi ya kwala, hi fika hi fola hi Sonto. Loko yi huma kereke, mfana n'wana ni vitana ku e bot u pekiwini laha eseleni, u nge lunghi, va ta ku dlaya, swi lava u endla plan. U plan ya yini jele? Ni ta ya kwihi? Ni nyenga? A va hayi ku nyenga, famba u ya ya switokisini, u ya tirhela kona. Ni ku a va ta pfumela na 7 years? A ku yi va pfumela 7 years, a chumu xi 9. 7 years a xigwevo xa vavasati. Xigwevo xa vavasati xexo va pfumela, wa vhaya. Ni ku ya ku e se ni endla, a ni endlela application, a tirha storeroom. I phorisa oh hi clerk? I mukhomiwa, i yo langhi yo tirha storeroom na le xopeni ku tirha. Mukhomiwa. Ku tirha mukhomiwa, mara a ri mulungu. Wa hola? Wa hola masiku hinkwawo. Ku na maphorisa lama taka ma huwelela, va nga va gayi va mina va kwihi? E xipano xa mina, e xipano xa mina. Oh, va ku thola nyana Va ka for masipala, siku va ka masipala. E-e, laya masiku hinkwawo loko u kha u tirha u nghenisa 35 cent, kun'wana 25 cent, kun'wana 12 cent, kun'wana 7 cent, kun'wana 5 cent, swi ya hi lava tirhaka masipala va ba 45 cent hi siku. Loko u huma wa hi kuma mali liya. Oh, okay. Se mara 45 cent vanhu va hosi yitsongo. Lama ma hola ngoma lama me la ni ri a ni yisiwe kona exipanwini xa le masin'wini, a ku ri 15 cent. Hi siku? And then hi hina a hi endla ku dyiwa laha, ku fanele hi byala tikhavichi, yini hinkwaswo, cheletiwa yini, swa ku tshama ku ri green. Hi mhaka hina, mara 15 cent a day. Se lama ma ka masipala ma na advantage ya ku ma hlangana na maxaka le dorobeni, a ni ma jikajika lomu ma famba ma rhwalela mathyaka dorobeni. Wa wo kha u famba u hlangana na principal ya wena, ti ku ni ku byerile ku a wu dyondzi xikolo wena, wa vona se humelelo yini, vona tekanyana 10 rand u ta twa jele, ma vo swa antswanyana. U va u vonile na ku vona maxaka, jikajika lomu swibedhlele, u tla ha no wena hi lava, a vona boti njhani. Oh, kasi mi ba ti tisa leswi ma swo taniya. So hina hi nghena masin'wini le khona na liya, khona liya, na khona liya, na khona liya, ku na swindlwana swa le henhla ma khome swibamu. Lawani mina maphorisa lama na wona ma nga khoma doki pili, un'wana na un'wana u na doki pili ka lama nga lala ma swibamu lama nga le henhla. Loko u hlada doki pili leriya ri nga henhla da ku tlhava hi sniper. Se a ku nga ri na chance laha hina hi tirha kona. A vi loko se ni tirhe n'hweti, se a ni tolovelani ngopfu na dodisa letiya ti tirhaka xitoroni. Di gina di ni endlela timpahla ta kahle leti ni nga ta famba na tona loko ku approve-iwa i application ya mina ya ku tirhela xitokisini. Ivi himpela yi gina yi huma, ni ya tirhela Waterpoort. Loko ni ya tirhela Waterpoort, ni fike ni tshama 2 months eWaterpoort. Lahaya ni tshame one month. Tshame n'hweti hinkwayo lahaya, kha ni tlatla na wona ya hala na hala, ni dyondza nyana switayele swa kwalayani. A hi pfa hi khongela hi Sonto, hi khongele kanharhu. Ra vu-four se a no famba ya fika Waterpoort. Ni fika ni kuma ku ri police station nyana rin'wana ri tinini ngopfu. Switandi swi hala ku tsemakanya patu ku hi leri ri police station a ni laha ku na gova ri hundza ku ri hi lahaya ku na xiporo xo ya Zimbabwe, ku hundza titireni va ku e diya Zimbabwe, titireni letiya ti hundza ku hi lahaya. Hi la tlhelo ku na mapurasi ntsena ma nga tala laha ku ya le henhla le ku za ve ri ku za ya fika a Zimbabwe hi mapurasi ntsena. A ni fambangi hi milenge, ni ho byeriwa kunene. Ho twa. Ho twa ku so ni sungula ku tshama kwalani, ku ta di fana din'wana dyona di ka di huma ka yin'wana police station, di vuya laha di ku hey, laha ni ri kona ni lahlekile, hambi di di ri ka beja, hambi a beja. Di ku a ni lahleki ngopfu. A beja hi le Mpheni. Di ku a ni tirha laha. Mina ni tirheli laha, se eyi a ni lahlekenisiwa le, se a ni vuyini ma. Di ku hayi, laha ku tirheki le. Ende u vona na vanhu masiku hinkwawo, vanhu va ku vona vana va swikolo no a i ku nga kohle. Ku se u enjoy vutomi bya le handle. Se dyona ti nga di ku lavi laha, di lava hala ku nga tumbela, kasi a ha ku tumbeleni a ku tumbelanga lahaya na navusiku a wu ta huma loko a wo lava ku ya ka leswaku loko u lava ku nyenga u nga nyenga, kumbe loko u tlhelela xigwevo u ya xi bandage. Eish. Loko va ku khoma xigwevo u ya ba 7 years la yi ri full. Hi na police station ya hina laha hi tlelaka le Waterpoort, ka sele leyi hina hi tlelaka yona a ku nga pfali, a ku nga khiwi, a ho pfala ku inyango. Hi n'wexe. Hi tlela hi pfalela, hi pfala, hi tlela hi ngana. Nkarhi wun'wani ni huma ni madyambu ni na boha dzolo le dzaha siya kwele, ni huma ni vuya ni ta nghena ni tlela. Pfuka nampundzu, loko se ni pfuka ni ta kuma se va fiketela, hayi leswi hubuta hi 4, 6 yaleyo va fikaka hi yona. Nkarhi lowu hina hi nghena ku lava van'wana va chayisa hi 6, lava van'wana va nghena huma fika va hlantswela movha, tlilina tihofisi ta vona, u hetini ntirho wa siku. Xa wena se ku jikajika yo hala na hala. Nkarhi wun'wani ku ta mulungu a fika ku teka, mi famba mi ya purasini ra bunu, a ri na purasi le nhoveni le. Fika nghena le purasini, jikajika, a tlilina kwalano, mi susetela mi ta kuma ku ri na phati weekend yaleyo, mi fanele mi susetela swilo leswiya. Fa mi kuma man'wana mabodhlela ma tele, va dakwini valungu, di yi cukumeta ya ha ri tano whisky. Leyi ni nge yi tshiki. Mara chela xigubini xa 2 litre la xa masi lexiya. Chela ka xona, chela yi katsakatsa na ti-cold drink, swi chela chela la, kuma le cold drink, chela u chela, mulungu a kha ku vona letiya. Letiya cheriwa, se loko a swi vona di cheli ti-cold drink to hambanahambana. A ndhawu yin'we. That's why ti muhlovo lowu nga twisiseki ya mi kuma ni khome xigubu xa 5 litre kumbe leswiya swa ti 2 litre xi ri na mati ma nga twisisi ku gold kumbe ma njhani, ma lama swo hambanahambana, ti-cold drink to hambanahambana, ni cheleteli lahaya. Ya ni fika ni veka, mina swi tiva ku leyo xi na byala, lexiya xi na byala, leswin'wana ti-cold drink. Ya ni vuya na swona, ni fika ni nghena ni veka laha ndzeni ka sele. Loko hi ri pela se ha khinya, swi ta ku loko hi khinya u dakwa, hi ta dakwelana kwala, hi tlela nampundzu hi sober. Maphorisa va nge swi voni ku a hi ri a wu A wu ri dakwini tolo. kun'wini, Ah, swi herile, se sungula ku enjoya vutomi byi ya mahlweni, ku swi ta xikonya xi byalani nyana. Se. Swo fana na tizolo a hi nga zi hi ya ku xaveni, a ti yo byariwa kwala ndzhaku ka police station, madisinya na makulu. A mo kha, a mo khelela. Wo fika u kha u ta zama mali ya vhika, ende mali ni nayo hinkwayo. A ni ri na mali hinkwayo, ti-visit leti ta va ni visita leyi. A mi na mali yo tani, ku vula ka matsundzuxa ka bobo ku ni na mali yo tani. A ni na mali na vana va kona straight. A ni nga hlupheki ngopfu ngopfu. A siku rin'wanyani a tshamile, maphorisa va famba hinkwavo, yo tshama kwalaho ve ku duvulumisa n'wa wa tithekisi hala ve mukatoni leswi yini yini va humetela etipfeni, va fambetela matsutsumetela hinkwavo. A jika hi ku katse va hi sala va na byala hinkwabyo, ya nghena leyi va talaka ku tshama ko vongo hi nga hi hina e ni kuma ku i xibarhani. Mi fika mi nghena le, va tala ku tshama ko ve nge mi nga yi, mi kuma ku kayeka. Kayeka, i ri barhani nyana ku fuleliwe byasi ndza xi rhandzaka. A ni ni fika ni ku malama mo hisa, teka three, fika ni chela ndzeni ka tithoilet, ni chela, ni chela, ni chela. Mi didiyela ve ku didiyela. Ni didiyela, ti ku dzi tithoilet ta dya, ni pfala, ni teka mabodhlele, na chela le, ni veka. A ndhaku indzani huma. Mi daku mi za mi huma. Ndhaku indzani huma. Mfana luya a tirha na yena, a hi tala ku vhakela vanhu va ka vona laya, mara a hi va vhakela hi ri ndzeni ka dirata ya police station, vona va ri hala switandini. A ku ri na switandinyana le ku helelaka nambu hi halaya. Senior. Ku tshama i vahlampfa le. Se a hi kota ku va vhakela, hi va pfuxela pfuxela. A ni vona na mihlolo kwahalaya. Ni vona timali, munhu a huma timali swikandzeni. Ka yini? Xikandzeni miri lo a humetela timali, mali yi dirowa, timali letiya ta khale letiya. A gandla mali. Ya, ti-R2 letiya na ti-R5 letiya na ti-R10 letiya ta khale, ti-R20 letiya. Why? Na ti-R50 ya to tshuka, va ku ve i a tshama na nuna wa le Zimbabwe, se ti famba na yena, a ala. A za huma ti-five. Ku u ta swi vona mi n'wi siyela mali, mali liya se yi sungula ku huma muzimbeni, a swogela blind duku loko a nga yangi le a nge poni. Ah, hina loko hi fika le Wa ha to gandla tizukwa. Hina loko se hi fika le, a hi babi ya hi tlela. Zolo na yona a hi hanya kahle, swi nga tikombi na ku hi Mi va bandit. Hi le ku banditeni ndhawu leyi. Mfana luya yi va huma, ku sala mina, a hi chazela ni chizela hi ti 28 ta June. It was Wednesday. Or la ku ya a ku tleleni. A ni vona ku fika i divan da le xitandani. LTT prison. So hayi, xitandani se ku endla ku tisiwa un'wanyana, hi ta xi ta ni disturba xi se ku vutisa mvendani muxekeleni. A lo va fika va nghena le, vulavula na hosi, va vuya ku, "Robert." Ni ku, "Yes sir." A ku, "Teka xin'wana na xin'wana lexi nga xa wena, hi famba." A ni nghena, ni fika ni ku ka swa ni siya mabyala. Mabyala masali kwala. Mabyala va nge ngheni. Ni dakwile e, mara a masali. Leswa testiwa, leswi nge ngheni prison. A ni swi siya kwalaha ndzeni, ni nga leswi nga ta ta bati ta na ka ni nwa cold drink, ni kuma ke amadakwere lawa. A ni ve ni nghena veneni lo, na fika le, ni kuma ku ni yimeleliwini, va ku, "Ya hi yena loyi." Va ku, "Wena u endli yini wena?" Ni ku, "Ah, mina ni khome loko." Ni ri mukhegula swi ku yini? Ni mukhegula, mara a ni swi tiva, va ghinanga va swi veke rivaleni se va ka ku ri ha case a wu na case wena, ku va u fike laha ka wena a swi nga ri nawini. Va ni nyika phepha rin'wanyana ra green wa light. Ri tsariwe hi tinhlaka ta black. I tsalo xilungu sweswiya, a ni nge se za ni va Mi swi tekela nhlokweni. A nge za ni va good hi xilungu. Ve a ni nge se za ni pfuleka hi xilungu. A ni nge za ni va good hi xilungu, a ni swi hlaya mara swin'wana a swi ni hlaya, ni kota ku twa swin'wana, swin'wana ni nga swi twi. Va ta ni pfuna va lava nga ta ri se va phepha leri hi leri u ti nga ta ri nyika muyimeli wa wena, va ku va loyi a nga ta va ka n'wina va nga ta n'wi qacha ku a pfula case, mi pfulela case loyi a nga ku a nga ku report-a Na la nga na ku magistrate loyi a nga ku gweva na phorisa leri a ri khomi case. Va ku a ku na case, u gweviwe ku ri hava nandzu, and na case a yi appear, a wu appear, a hi swi tivi ku why u ri laha, u ngheni njhani laha prison leyi, ku amukeli njhani, a hi swi tivi. Yi khomeni kwala Sibari, hi nghena mavhengeleni, a kha ha vuya, inkomu. Juas on the beat. Hi mina Xilondza Mali, ni la ku tsundzuxa rixaka ra ka hina leswaku eka minkarhi leyi nga ka yona ya mikitsikitsi, hi mi tsundzuxa leswaku landzelelani swikoweto leswi nga humesiwa hi ndzawulo ya rihanyo. A hi sanitizeni, hi mbala ti-mask, hi kha hi khipa mpfhuka lowu nga pfumeleriwa leswaku hi papalata mavabyi lama nga ku hlaseleni ka rixaka. Inkomo. Layani loko ni acta, a ni nga swi lavi mina totally, ene reason ya ku me ni nga swi lavi swo acta ni a ku ri timhaka ta ku a ni ri vukatini, ene se a va fanele va ni vutisa ku me i Solly Makamu ni n'wi tive xinjhani, ma swi vona. Se a ni chava sweswiya swa ku loko se va swi vona va ta ku se me ni rhandza na Solly. Loko se hi huma, ha swi vi kahle hi ku a ni nga ha ri vukatini. Oh. Ni kombe ku twisisa kahle xitori lexi. Mi act mi ri vukatini. Loko hi huma mi nga ha ri vukatini. Juas on the beat. Juas on the beats. On the beats. Hi vuyisa sweswo emavhengeleni, hi le ka G1 Solly Makamu channel. Ha khensa n'wina mahangu hi joyinaku, hi kombela mi tlhela mi endla replay loko nongonoko lowa live wu fika makumu, mi ta kota ku swi twisisa ku a swi sukela kwihi. Yisani mahlweni. A loko ni fika laya, ni fika ni kuma ku vahisa lava va nga laya ku hava na wun'we ni n'wi tivaka, ni n'wi recognize ku wa kwala ndzeni ka prison. Na va vona ku lava i swi ta swi famba na timovha ta xilungu hi letiya ti nga paka le handle, ti tele. Kasi i mihisa loyi a vitaniwaku i Sipho Mzimela, a ri wa ANC, a ka ha ku hileswaku a ku humesiwe mulungu ka xipesu lexiya, ivi ku fakiwa Sipho Mzimela, va ku u ta yimela tijele. Se a ri ku tlilineni ka vanhu lava va nga fitiki ku va tijele before vanhu va nyiketeriwa leswi va ngo i nyawuza. Nyawuza i ku hunguteriwa malembe, n'we mi nga tshama ngopfu jele mi tsemeliwa, na n'we mi nga gweviwa ngopfu malembe yo tala mi hunguteriwa, mi sala na matsongo. Loko ku ri ku u hunguteriwa u sele na 7, u hunguteriwa 8, swi vula u vhe u ya handle. Leswi swa swo taniya se mina swi kumeke ku a ni na case, a ni na nandzu. Va ku mi fanele ni ya pfula, va ni nyika phepha leriya. Very same time madyambu malama a na ha nghenangi tiseleni. Ni vhete ni nyikiwa phepha leriya ni byeriwa ku famba u ya kaya. No va humesa mali ya mina leyi a ni yi vekise laha ni nga ta ni va ta va kha va ni besuka laha na ni yi veka laha na leyi a ni xavisa mafole na swiwitsi ni ze ni xavisa nyana leswi nga endla ku ni za ni tivana na mihisa lowu wa le Loyi a nga endlela application. Eh. So a vi ni vheta ni teka mali ni teka leswiya swa swakudyanyana leswiya switsongotsongo a ni ri na swona ni nyika mfana loyi a ni ri na yena le cell 3. Ni ku he mfo me na famba ku wena ku ya police station se wa vuya no famba xi ku ni ku ni le ku fambeni ni ya handle ve ri ni huma se va ni byela ku hayi ta fika u report va endla so a ve ni huma ni fika kaya ni fika ni va komba phepha ni ku va ku a wu nyangi jele u nyangi jele a ni nyangangi leyi. Swi le nawini leswi swi tsariwe la ene xin'wana swi mi hlaya phela mara mo wa komba ku swi kwala. Loko swi tsariwe hi xilungu hi sweswi ve ri phepha leriwani ri ta ni fakazela ku khomisa na lava nga ni khomisa a ni na nandzu mina. A swi zangi swi vula nchumu kaya sweswo mina na ni fika ni fike ni tshama wa mune wa ntlhanu Mugqivela hi Sonta se ni khandziyisiwa ni ya Joni. Swa xikolo swi vheta swi xaxa swa yini hinkwaswo swi xaxa hileswaku swi xaxetela swa hala kaya se ni sungula vutomi lebyintshwa bya le Rustenburg. Hi Mvhulu walowo loko se ri ya pela a ni ri Mandebeleni. Ya ni fika laha Mandebeleni ni kuma ku a ka ha ku ma ku bohe likhukhwani la yi one. Ya ri pendapendiwa hi pende ya xitshopani ra one room nje mazingi lamo chipula mo loko ro pecha loko i ku ya yo kwacha ya mama a ni fika ni tshama mudala yini ku hi laha nga ta tshama kona mfowethu swa ntirho na yini hi ta swi vona kwala masiku he ni na phepha la mani fane ya khomisa va hisa hayi yi nga swi ngheni mudala sweswo hayi sange swi discuss na mudala yo huma ka swona. Yi hlayi ngopfu hi ku rivalela. Yi tirha swa mune masiku hinkwawo. So even ni tshama laha wa Mvhulu wa mbirhi wa nharhu ni ku languta hala henhla ni vona tshwembye rin'wana ro basisa swin'wana. Oh kasi wa mina i hovekeliwa mina hi Xikwembu leyi. A ni zangi ni gangisa kambirhi. Ene a ku ri i munhu wa mina wo sungula ku jola na yena. Handle ka lava vo ni navela va tsakela hala kaya lowo ni jola na yena swi ta wa mina. Na mina ku tlheriseleni hi rirhandzu. Ni swi ta lowu wa mina ya. A ku ri ye munhu wa mina wo sungula a ku ri va n'wi vitanaka i Peggy Kinalimang Peggy Mokgaotsi. A ri Kinalimang Peggy Mokgaotsi. A huma a i hala masayitini ya Klerksdorp mara ka va ku ri Khanyisa. Mo hi veka kahle Sivara. Loko u ri kona u nga tshama u twanana na Sivara before Peggy Kinalimang a va nga joli na wena. Ivi a n'wi mhani loko ni n'wi vitana a ri le ni a ni vona tlaku a ta straight kusuka le ka vo a ta ka hina straight va fika yima king and mina Xitswana ni xi tivi. Se ni ku hey I have a problem mara I don't know Xitswana and I don't know Xilungu. So I love you. Well, that's not the problem. I love you. Say, I love you too. I love you. Aina tune. Ni vele swi loko na ya nga xi tivi, a fana nghenzi too. Se swi mi nyika nyama matimba. Se ni vona matimba yo ku hi ta bula hi Xilungu. Ya, hambi leswi swi twaka ku hinkwenu a hi xi tivi. Ni ku ni ta dya hi Xilungu la. A vi ve nghena kwala hi sungula ku dadlamba, dlamba, dlamba, dlamba. Ni swi vona hi pe wa mina loyi. Ni vo a nga za a vilela nte laya kaya laha i a ni se za ni khoma leswi na leswi a ni se tolovela ngopfu. Mara ni kuma ku yena u kota ku yimayima hala na hala u vulavula na makhelwani yini se wa hlahlamba se ni swi endla ku ni hlahlambanyana. Mhani loyi ve hi huma 4 va ti fambela ka vona. Hi vo ma 7 8 a ni vona ku ko, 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 ko. Pfula ku layitha nyana ku kuma ku hi yena. Eish. A ri wa hina mhlawumbe, sorry, a ni vulangi, a ri wa hina, a fana na laha. Ku ku nghee. Ya, a fana na laha, ivi a nghena va dumelang, ni ku hayi, tshama kwalano. Se a na ha zi ni n'wi komba xitulu, ni n'wi komba i libedwana, a i libedwana, hi ku libedwana a hi ra mina. Ro ro kwala mukhukhwini, swi vula ku se ri ta va ra mina, hi ku ndala se yi ta yi tshama hostel yo ta kunene ku ni pfuxeleni yi tlhela room a ku ri yini. Se leri bedwana leri swi vula ku se ra mina leri. A va tshamela ka libedwana na ri TV nyana nyana. Pfulela ha sungula ku vona hi bula hi bula, hayi. Ku voniwa nyana vo Lisilo. Se hayi, hi wanuna na nsati vhele. Ha swi va swinene swa hina. Hayi, hi tihungasela ivi pfuka xa mundzuku ndla leya masiku, hayi. Mafamba. Hi hina lava masiku ma famba. Relationship ya yi tiya. Relationship yi kula. So ivi ni vuya hala kaya. Loko ni vuya hala kaya, ni fika ni mbale all white. Ni jikajika ni tonge. Se a ni bayiza ni jikajika eka milamula, ni fambe na va Obed. Jikajika eka milamula, ka, ka, ka. Se na hlangana so ta di mbala white. Na tona di famba na xinhwanyetana xin'wana xo mbala white, di mbala buruka white. Top yi ri ya brown or cream white nyana so. Ma tiva? Mina di tiva di ni tivi. Na di feva hi ku cina, di cina ngopfu nkarhi wa kona. Xibelani. Na sweswiya swa makhwaya sweswiya. Swo cina cina. A ndi tiva ndi feva hi ku cina, ende va ka Xivambu i maxaka ya ka va mhantsongo wa mina. Se mhani swi tiva i maxaka. Na Isaac luya wo tshama a boha hi Siphiwa le xikolweni, a ku ri wa ka vona. Se a ri xaka ra le ka mhantsongo. Se loko ni vutisa ni kuma ku vona na va ka Makawukawu i van'we, xaka rin'we lera ndzi ku, oh, swi vula ku maxaka va yisa lawa. Se a ni vheta ni n'wi tiva ku xaka. Se a ni pfuka ni n'wi xaweta, ni hlangana hi swona. A ni me ni famba na lava, hi mina i nga gara ni gayisa, ni na mali, ni basini. Ya, mi bina hi white. Ni n'wi xeweta, kunjhani mfo? Dai n'wana wa pfutseka, man. Vanhu va ka Mudawula mi endlela ku mani favor, mani xeweta, xeweta ku mi ri hava ka Mulamula. A hi mfo. Mina na wa ni tiva mina. Okay, ni ku tiva kahle. Ni ku tiva kahle. A wena u ka tipulani. Ha, ni nga vula. A nga ni tivi, u ta ka Charles. Ni ku tiva kahle, man. Vo fanele va ka Mudawula mi endlela ku mani favor loko mi ni vona hala ka Mulamula ku vanhu va ka va lava ta tala. Va ta tala hi n'wina, ni ku, oh, mi nga ni endleli sweswo na ndzi. Ene nkarhi luwa a ya ha karhata, ne? A me a karhata, ni zangi ni swi vona. Me ni nga swi vona. Me ni nga swi vona, ni mbhoni ya swona. Se a ku ya, vanhu va ka Mudawula mi endla ka ku mani favor, favor, mi ni xeweta, xeweta, ku va mi ti endlela i vito la ka Mulamula, mi ni ku, a ni nga ti endlela vito hi wa ni tiva mina wena, ni nga ti endlela vito hi wena mina. Oh, dai n'wana ku, pfutseka, man. Ni ku, se swa nyimpi swa kona, ya, wa, na ku napa, na ku napa, u kaneta ni ku, ha, u nge ni bi, ko ni ba, wa hemba, u tsongo wena, ka, u nge ni bi wena. A dai n'wana a ri xope kutani i vo tlakuka to hi le. Loko dai n'wana a fika ku, clap! Yi nghena. No, ni ku a tshame swi vonisa sweswi, a na ha ni swi koti leswo vhika ni active. Ya, tona vhele marhamba mi vhika ta ba ti tshama ti bamisa un'wanyana, ey, marhanga ta ni tela loko no hlamusela xitori. Se ni vheta ni n'wi napa, ni ku left, right, left, right, left, ya vu 4, ya vu 5, ni ba hi, ha, ha, hi le henhla, a ku ri na ximovha xa ka xikhogwa xi pakiwe laha. Ba hi laha. A, ha, hi le henhla ka movha, a ya wa hi laha. Le ka movha. Se laha a veke xibamu. Loko a wa so, milenge yi sale yi khotseka so, xibamu lexi wela laha. Se a ni humelela hi laha ka movha, ni ya Swa, before hi fika kwalano, ni kombela i slow motion ya statement lexi ma ha ku xi vulaka. Oh, shit. Anda movha wu yime kwihi? La ka side la ku na birata, la ku na phati, va tiphatini. Se hina hi lwela mahlweni ka phati. Loko ha ha sungula ku lwa vanhu va vhe va humetela, movha wu yime hala. Se Se mi bala. Ni ta left, right, left, right, left, right, i va ku i mi bala. Ya 7. Va famba so, a hi ndlela henhla ka movha, a ya wa hi laha. Minenge yi khotseka yi ku, loko se ni humelela hi laha, minenge a ya ha te i. Ni lava ku khoma ngopfu laha ku Mu n'wi bi a hundza hi le henhla ka movha a nga weli ndzeni ka wona, a ya wela senior. E ende a nga welanga henhla ka wa wu phata, i a ya bale makumu a khoneni. A ku ri sprinter xa brown xa ka Sikhoko, xi na Se na xa milayilayini tsale ku sprinter. Yeah, se na Toyota swi twisisa. Corolla. A wela hi le loko ni jika ya hala ni tani ku ni ta ku gembiseni, Diamond se a rhwalela xibamu. Se mina ma xi tiyisa xibamu ne. Mina se ni fanele ni endla yini kwalaho? Mitsutsumo. Ya, ni fanele ni jika, ende a nga ni nyika nkarhi wo jika. Yo xi rhwalela va pfuka kwala. Khona na khona ya drata, a ni Ku tsutsuma mani? Yena so. La ku na drata. A jika. A pola hi tikhomi xibamu lexi ya mavoko. Se va fikile vanghana va mina na lava va selile groundini. Loyi a ni ri na yena laha se ya va byela ku xitori ku endli so na so na so. U tsutsumile Diamond. Xinhwentana ya xi nga la xi sa xi kha xi rila. Lexiya xi mbale swi mpahla ya white na mina ni mbale ya white. Xi, hambi xo rila ku ni be nuna wa xo, hambi xo rila ku hi ta xi ba na xo, hambi xo rila ku yini. Yo ve. Swi normal ka n'wansati loko ku humelela nyimpi u ri ko u fanele u rila. A swi ze swi laha reason ku rilela yini. Se ve hambana na vona ehla le ka ve le ka mandla ka Msindo, ku na vhengele ra ka Msindo laha Nkweni. Hi ehla hala vhengele ra ka Msindo hi fika hi hundza hi ya ka xipotso xin'wana ve hi le ka Reke. Hi fika hi nghena laha xipotsweni hi xa ku na maribyenyana a tshama ingaku jarata 1 2 or 1 2 3 loko mi jike laha dyintomeni ku ri na maribye. Ya mi ehla nkoveni hi side ra. Hi fika hi nghena kwalaha hi nwanyana byala, hi nwanyana byala. Ximalana ni ri na xona xi hlayile. Mi gayisa. A va nga ta ni endla nchumu, ni khome mali ya kahle. A hi babi, a hi babi. A vi hambana, me ni tiyela kaya, na va tiyela kaya loko se hi fika hala ka Mudavula. Hi xa mundzuku, pfuka ha jikajika se ha vo Dakar. A ni ya hi tindhawu na tindhawu. Ya, mi famba mi kha mi voniwa. Loko ni ya vuya hi le Dakar, hi Sota. Ni twa ku ya ku tivhele. Vhene? Ya maphorisa. Swi va ri yi khomeni kwalano. Hi fikisa sweswo makumu ka nongonoko wa hina wa siku ra namuntlha. Hi kombela mi tlhela mi hi vona vhiki leri taka, mi ta kota ku twa ku a ku ri vhene ya yini. Inkomu. Hi khomile tingwenya ti-genius. Hala, va famba na ma, va famba na magaza u tiva timhaka ta vona. Magaza va dyiwani va sole makamu. Hala, aretse, wo nga na mavondzo, u yima henhla, u ba tinanga, u ku tswe, tswe, sole makamu, a nge fiki la, tswe, tswe, wu fikile. Nala Sathana, nyuma na cila wa wena. Hala. Maphorisa mina, maphorisa, na machava maphorisa, chava maphorisa, chava maphorisa, meni chava maphorisa, meni chava maphorisa, chava maphorisa, chava maphorisa, chava maphorisa, vani kume na ajuze, vai kuri na madama, nani famba andalene. Ani famba na ajuzi, ajuzi, ajua, se kufika tivhene. Ani nga swi tivangi ku ri va lava ajuzi. Phorisa va yima va vutisa ajuzi, ni va byela ni n'wi tivi, hi ku a ni nga n'wi tivi. Ajuzi a tsutsuma, a tsutsumela nhoveni, va n'wi landza maphorisa. A va khome na tinchiza, va n'wi landza hi tivhene, a khome na tinjiza se no twa hi tinjiza se ti rila enhoveni va ni dlayele ajuzi va ni dlayele munghana wanga munghana wanga Makhuvani va n'wi dlayela enhoveni maphorisa mi lunghange mi ni dlayele chomi yanga maphorisa mi lunghange va ni dlayele chomi yanga ni n'wi dlayela konhangi na n'wi tiva chomi yanga Makhuvani va n'wi dlayele enhoveni maphorisa va lunghange chava maphorisa phorisa na machava maphorisa chava maphorisa mena machava maphorisa chava maphorisa mena chava maphorisa na machava maphorisa mino. Bani kume andleleni a va lava xitatimende hi ku a ni ri na achuzi va lava timhaka takwe va ni landza kwale kaya va fika jampasi maphorisa va phupha va nghena ekaya va vutisa mhana mina u kwihi Dikapa mhana mina va hlamula ni n'wi tivi Dikapa maphorisa va cinca Robert Maluleke a ni kume apatwini ni tshame na vanghana va fika va yima hi tivhene me ni tsundzuka swa ajuze va dlele munghana wanga maphorisa va lunghange a va fika na madyambu ni vheta ni yima ni vutisa mhaka va ni byela a hi fambi u ta vuya na mixo a ni fika le jele ya kona va ni faka na majense ya xaya va ni ba ni nga koti ni vitana maphorisa va ni hleka maphorisa ni pfuka nampundzu ni byela xiteji commander yena a khunga mina famba u ya tlangela kucha maphorisa va lunghange. Chava maphorisa bote na machava maphorisa mino chava maphorisa va lunghange maphorisa va lunghange va dlele munghana wanga va n'wi dlele a nga onhangi. Munghana wanga Makhuvani va n'wi dlele apatwini va n'wi dlaye se ni nghena enhoveni and loko i kha i huwelela ku vanhu va AIDS a va ngheni vanhu va drop a va ngheni va ala va yo tshama hala mabenceni loko se ku fika nkarhi wa lunch a ni languta munhu a ni tela a ku mhani nese hi pfuneni yini yini i Xantin Trela Mongwe aka mhani nese ni loko vene ka channel ya G1 Solly Makamu inkomu.